Fjjijat ar ɣassad ur aɣ tumi ddunit s lfrḥ. Alliɣ nsmun laḥbab nfjjij lfrḥ. Imyarun muqqarn taliwin, lfrḥ ad gis ilin, imyar lhna ad da gis ilin, niwi-d rrja. Ɣiklli d-ittawi unẓar s wakal i ɣas maṭln. Nurri-d dar ammas n taḍsa, dar ammas n nnacaṭ, dar yan unaẓur bahra iɛzzan, dar yan unaẓur bahra istawhman, dar yan unaẓur lli ifkan kigan. Anaẓur-ad. Blati, blati, blati. Tram ad tftu taḍsa? Walakin nra nẓr ma bahra ɣid illan, d irgazn nɣ d timɣarin. Cuf, irgazn. Ccabab, tram ad nfjjij ula uhu? Yallah, timɣarin fsaymt, ad nẓr irgazn. Yan, sin, kraḍ, fidllah. Timɣarin. Yan, sin, kraḍ, fidllah. Idan, s ammas n lfrḥ-ad, as ra nsbrrk anaẓur-nneɣ ameqqran, anaẓur ifulkin, Bucɛib Abaɛemran. Sawa ɣ ayt taliwin, ula ɣ ayt isktan, ula ɣ ayt waskawn, ula kullu lminṭaqa-ya, ad nckrkun bzzaf, bzzaf, bzzaf. Cukran, mn Awluz ar Taznaɣt. Cukran bzzaf, bzzaf. Cukran i ayt tmazirt-a. Cukran i ayt Zzɛfran. Cukran i middn ɛdlnin. Cukran i willi ɣ illa ssiɛr-a, illi ɣ sslkmn lxir-ad i tmizar Urupa ula kraygat mani. Cukran, ar awn ntmnna nnajaḥ d lxir d lfrḥ. Cukran i laɛḍa ula ruasa ljamaɛat ula saɛadat lqayd ula jamiɛ ma iḥaḍrn ula ddarak lmalaki, lquwwat lmusaɛida. Ar ntckar kullu ma iɛawnn ɣ lxir-a, inṣr Ṛebbi agellid-nneɣ Muḥemmed Ssadis ula jamiɛ lusra lmalakiya ccarifa. Ḥrkat fllas ifassn-nnun. Cukran i tmɣarin ula irgazn ula ccabab ula ccabbat ula kullu ma iḥaḍrn. Gmatun lfukahi n Bucɛib Abaɛemran. Akun daɣn saḍsa s iwaliwn, mnha ssiyasa, lfraja, lmuḍḥika, jamiɛ lmasayl, ad nxlṭ lmasayl. Waynni ikfa-taɣ lweqt mzyan. Ay lɣida ati ccabab n lminṭaqa-ya mddn s gan lmutaqqafin, gin middn lli dar iɛzza iwaliwn lmliḥ, iwaliwn fulkinin, iwaliwn ddrnin. Awar cqqa ddidnɣ. Inna Lḥajj Ɛumar Wahruc, Allah irḥmu, yan wawal iɣzan, inna-k: ajj-aɣ a nzri ssaɛt, ajj-aɣ a nzri ssaɛt, ayan ifhmn ar d-istrxu tjmmaɛt, ajj-aɣ a nzri ssaɛt, ahlli tsawlt ism ani adrim-ink. Iɣzan, akka tsawlt ism ad tnnit. Inna yan rrayes yaḍnin, yan Wactuk, Allah irḥmu, inna-k: a ur irḥm Ṛebbi gar lɛaql iɣ iɣdr yan. Ya ur ini lɛaql ma triɣ ad d-ijmɛaɣ kull ma ittinin awal ixcn ar d-iṭṭar. Awal ixcn bab-ns ar d-iṭṭar, ur a iqqla isuflla. Lḥemdulillah, nckr i Ṛebbi, nḥemd-as, han Lmeɣrib-nneɣ, Allahumma lak lḥamd, lla ɣ lhna, nṣr Ṛebbi agellid ɣ igellisen ssaɛt-lli. Ar kullu tfrrajm ɣ tmizar, ar tfrrajm ɣ kraygat mani, han illa ma iran ṣṣdaɛ i tmazirt, illa ma isiran lxir, a fllaɣ ibɛd Ṛebbi lmacakil. Ar ukan tfrrajm. Wallah lɛaḍim, a lmexzn abla lmliḥ ay gamta d-isul illa ar dak s lguma n ilm. Wallah lɛaḍim, wallah bla ssaɛt as-nenna, ad ar tfrrajm ɣ kulci. Ẓrat ɣir berra da ḥfḍ Ṛebbi ma gis ijran, rrewwn lguman ur sul ssman ikaran. Imma Lmeɣrib illa lhna, srs ccakuc-nnek ɣ lmaḥaṭṭa, wallah ur d-isul tafit. Awa tamxart tlla. Tamxart tlla. Sin a ur ittakrn ɣ Lmeɣrib, walli immutn d walli da d-ur-izuyd. Ẓr Urupa, Urupa ɣila, Urupa, nuf-tn nekkni s yat lḥaja, ufn-aɣ ntni s yat, ma s nuf nekkni, ma s aɣ ufn ntni? Ntni ufn-aɣ s lqanun, d nnaḍafa, d liḥtiram, d lqanun, d lḥuquq n bnadem. Rrak ḍiɛn, ad txedmd ɣ l'usine n Citroën, l'usine n Simca, l'usine n Renault, xellṣn-ak l'assurance-nnek, lqawanin-nnek, ar ak-d-ittacka landri n ccher, 3 cchur, semman-as supplémentaire. Rrak ḍiɛn, rad trẓt kiṭiṭ, masayl-nnek rréglé. Semman-as l'acquis social, Lmɣarba ḥtta ntni skrn acquis social. Ur ifli imensi. Iṛumiyen, Lmɣarba uhu, rad darsn txdmt, rad darsn txdmt a Lmɣarba, tɣlit s kra n lɛimara, ad tqerrbt Ṛebbi, luqt-nna ḍḍrt, rẓ ifassn-nnek, rẓ iḍarn-nnek, ackin s tama-nnek. Ur tɛemmirt nnit. Awa gas tɣelxnct. Awwel dawla, ẓr ɣila Urupa, taxbzit s 220 ryal, talkumirt ɣ Fransa d Hulanda d Biljik 220, talberrat twata 4000 frank. Walakin bnadm ixdm s 100000 frank f nnhar, 3 lmlayin i ccher. Ẓr, kilu n ssrdin s 50 drhm. Ɣla lmakla, ɣlant lmasayl, lkri xlaṣ. Awwel dawla ɣ lɛalam lli ɣ a izzenza urjli ddisir s lkrrusa uɣyul, ɛzz llah ssamiɛin, hiya Lmaɣrib, icc uɣyul-nns, bjn-nns, ffin-nns, awin-nns. Awwel dawla lli ɣ a issa bnadm ccrab ar d icbeɛ aynna gaɛ ilqqm-as, lḥemdulillah, hiya Lmaɣrib. Awwel dawla lli ɣ a ictta lwazir ɣ iḍ ar d irmis, ma t-inn daɣ s ɣid ur illi ma is-innan ara, hiya Lmaɣrib. Sidna ma yuf Lmaɣrib. Rcqat wahli. Rcqat ka. Hati lmɣarba, kkiɣ-tt-in nekki ɣayd izrin ar ntkeddab ɣ isiyasiyin, la d ukan sawaln ɣ ttlfaza nɣ kra n lqana nɣ lidaɛa, ar ttiniɣ wid ma d akk nnan. Imi la ar tlaḥaḍɣ afiɣ-ten kullu ɣaylli s nnan iga ṣṣaḥ, tura skdubn. Is a is-tesslid ɣayd izrin ɣ jamiɛ lqanawat lmɣribiyya d lidaɛat lwaṭaniyya, la ttinin ncallah mn hna 2015, 2016, 2019 ɣadi nstqblu f Lmɣrib dyalna 10 d lmlyun dyal tturist. Ɣadi nstqbl sul ifriqiyin lli ɛmr Ddar Lbiḍa, ɛmr Rrbaṭ, ɛmr kra iga tmani. Ad ur illi ma isṭewwrn ḍḍu stop, ibla lmɣarba isṭewwrn stop. Illa uzgzaw d uzggaɣ d uṣfri, ẓr, zaydn-as-d azggan n Ifriqya. Ɣir ad bit nɣwin, ziɣ ad bit nɣwin. Wa nekkni maci sa, Lmɣrib, ay, ar da d-ittekka ufulki ɣi. Ḥtta da mmurɣ asggwas lliɣ tucka ɣid ad tekcem. Tekcem-d ɣ Muritanya ɣ ugudan ar tsiggil, tmmurɣ i ma tcetta d rrbiɛ d temẓin ccint. Nnan-ak terwa i sskkar. Ur tlekm 44 lliɣ teswa 3000 i kilu. Lmɣarba ur asn-iẓḍar ibla Ṛebbi. Ukan nekki ɣay, maci s ad ntɛib nekkni, uhu, nekkni ad ten-iɛawen Ṛebbi, ayen ad ten-iɛjben ccint, ṣaḥt-nsen. Ara, kul ma illan ẓr ɣir lwizara ɣila, kul ma illan skren-as lwazir, wazir ddaxiliya, wazir lxarijiya, wazir lmaliya, wazir Ssayid Lbeḥri, wazir ccɣel, wayen ccɣel, sima win kasas tlli. Ẓra wazir lmasakin, ur illi, ḥtta ur irḍa i wazir n ddrawc. Ẓra. Wayen nekkni maci s ad ntɛib, uhu. Ara ɣ-d-ktin ḥtta ntni ɣ Remḍan, isiyasiyin ad lli ara ɣ-d-ktin ɣ Remḍan. Aw kan ggawrn Remḍan ktin-d ddrawc. Skren-asn azekkif. Ad azekkif is ak as-tjerrab aḥlig-nsen akk ur ibbiɣ kra n lbiraj. Wa skren-asn aw ccwat ajjim lemzaḥ. Azekkif. Anak muḥarabat lfiqr, wa nḥarb lfiqr s uzekkif. Ad azekkif laṣel-nnes jjuɛ tigar. Ad-d-nini ukan a win skran lgaraj, skren-as deg-s azekkif, agur deg-s skran lafita, ara nɣimin ṣṣadaqatun jariya, fiɛlan ɣẓan azekkif ijari. Fit ka ɣid ilin 44. Wa ad daɣ nurriz dar tmɣarin bac ad nfrj ccabab ula irgazen ula timɣarin, ha nruḥ ɣer ḥtta ya, lḥemdulillah, ya nanga. Nḍalb i Ṛebbi ɣir lehna d sslam, bac ad nfrj irgazen ula timɣarin. Ḥtta kunnimti, bac kra igat yan a isfayd. Nekki jemmɛeɣ timɣarin ula irgazen ar skarɣ s leḥsab is gis tella yemmi, ultma, tamɣart-inu, willi, ar iskar bnadem ɣ medden zud lɛayla-ns, acku ddunit ay ara tezrin zud ṣṣbeḥ teddut. Afulka iɛdel niɣ d issiɣ d iɣama. Awen-nniɣ ya wawal, ufiɣ nekki ɣayd izrin ɣ lminṭaqa-nneɣ darneɣ nnawaḥiya n Tznit. Ɣ ssebɛinat, ttmaninat, ufiɣ deg-s ɣayd izrin, iɣ ra isiggel ufrux tafruxt, ur ra s-t-iẓer. Lliɣ ra nsiggel nekki ɣ 88, inna ufqir ak-t-in-siggleɣ, inna-as ula mudda s-t-ẓreɣ, tuɣ s dar baba-s, inna yi-t-in immal ɣ yat leblaṣt, inna hut t-zriɣ, inna-as tga lḥellu. Ɣra ay tefruxt, inna hati t-zriɣ, inna-as wayen ḥtta nekki zriɣ ɣi. Ixṣṣa iẓer ufrux tafruxt, tẓer tefruxt afrux, nfihim zzman ur igi lekdub, lmeɛqul ay iga. Bac ḥtta iɣ d-iggra lmeɛqul d lxir d wafulki iga, ur ziɣ d-iggra kra lḥaǧa tga din-sen. Ass-a ur ilin lwalidayn ɣ lmacakil. Ɣikan tferxin, ɣayd izrin. Ay lli llan, ɣayd izrin, ur ra nsiggel tafruxt, baba-k d ma-k ak-n-isiggel. Tuzent ak-n-isiggel, ar isaqsa, is a tekkrez, is a tmegger, is a d-tawi ukeccuḍ, is a d-teɛjan. Kidri tamɣart n tayra trakt. Waynni ɣ agudan n ifeqqiren nɣ listiɛmar a icqqan ifeqqiren lli iqdimen lli manik ad cqqan ad ur gin zud ɣwi. Ɣayd izrin ar d inkker ufeqqir ɣ 8 n zik ṣṣbaḥ ad ur yufa azekka f ad isrwat tafeqqirt ɣ 12. Acku ɣ agudan tahl n ifeqqiren nni iqdimen a nsrrxs ar ittihil tamɣart ɣ listiɛmar 600 ryal, taru-yas tta tarwa 100 ryal, yan cin n tfeqqirt fabur. Ar nin tafit ɣ agudan tlla ṣṣaḥt ar taru 12 lwaḥd, unck lli s ad tḥuc Landalus. Ɣilad a sidi iggra-d, ɣayd izrin, ɣilad uhu, ɣilad iggra-d kra n lqawanin iskr-t lmexzen. Iggra-d nnan-ak لا للعنف ضد النساء، حقوق النساء، مدونة الأسرة، يوم العالمي للنساء. Waynni ḥtta ur tlli. Awi-tt ɣ ccɣel-nm, thallat ɣ urgaz-nm, tarwa-nm, d lɛraḍa-nm, han walu ma illan. Awen-t-inna Ubaɛemran. Ug ixf-nm ɣ ttelfaza. Lḥuquq, ma kra lḥeqq ɛla ur nẓri nkni. Nnan-ak ɣila is trẓmt ays tigemmi tft-as 8 d lmnayn. Taqemmart. Ay benna ujj 40 ɛam tawist ɣ lqeddam n lqaḍi ɣ nṣ ssaɛa lmagan. Awi-tt ad ɣ ccɣel-nm salat lhemm-nm, ug ixf-nm ɣ lqana n deuxième lqana, wala lḥeqq n tmɣarin, a ngra lḥeqq ur illi, ḍarbi Ṛebbi a kem istr. Istr lɛraḍa-nm, istr kem ɣ uguz n tgemmi-nm d tarwa-nm. Meɛqul. Ikka-tt-in ɣayd izrin ar treggel temɣart, ɣilad ar ireggel urgaz. Yak ar tferrajent ɣaylli mu xtafun lli. Ɣayd izrin ar treggel temɣart, ɣilad ar ireggel urgaz. Baq, yak ar tferrajent ɣaylli mu xtafun lli. Baq s iɣ irwel urgaz, ar sus tlli temɣart lqana n deuxième. Tasi ttṣwira udem-ns, الله يجازيكم بخير. اللي شاف هاد الراجل، اللي شافو يقن يميز. Ad-idri. Xellan-iyi sebɛa ddrari, hadi kemma ur yujji. عنده 50 سنة في العمر، على وليد دار 50 عام راه يجلو. Manakw ay itɛjabn nekki lmɣarba d aɛrabn ula imaziɣn, manakw ay itɛjabn iɣ asn ijla kra, a sus tlli. الله يجازيكم بخير، كنشكر القناة دوزيام وجميع المواطنين وجميع المغاربة اللي شاف واحد الدري راه ما عنده واحد العين، ما عنده واحد النيف، هي خساي. لا كل ودم سبارة زاد زر. Imaziɣen ad ḥtta ntni ɣ ad tlin s kra. الله يجازيكم بخير, wanna iẓran i wadri fuxt gmmi 1991 ilsa tjakiṭa tazeggaɣt. Mn 91 ar 2019 tjakiṭa tazeggaɣt tgarra n Hitler. Awal zul tqama. Ukan niwi-tt-id ɣir f zzman. Ma ɣ ẓriɣ nekki lḥubb ngr urgaz d temɣart d lmaḥibba i iṛumiyen. Wallah lɛaḍim, ẓriɣ taṛumit, aṛumi, taṛumit-ns tumẓ afus i uṛumi-yan, iga kullu iẓuran zud aḥdig n ṛṛadyu. Ur rad tefnu ay felt. Awa, ɣikan d kunni, wanna iran zzman ha is tiz n tmazirt, ha nni iqdimen, ha nni ur filni ɣwid n sseɛd ad kra nnan, aylli iga Ṛebbi d ṣṣaḥt aya. Ihi lx tmazirt-nnek, tṣber i usemmiḍ, tṣber i tafukt, tkerz, tmger, tiwi dik ccunt, tif lɛaraḍa-ns tili ɣ tmazirt, wa zayd jlin ɣ Ddar Lbiḍa, d Rrbaṭ, Lqniṭra, Lɛrayc, Sidi Qasem, Tiṭwan, ar wass. Drb Sselṭan, lgaṛaj, ɛla Sbada, Lḥay Muḥemmadi, Drb Ɣlef, Drb Lbakur, tihel dgis, tazit, accakuc, lizun as ikemmel wamud. Sserbaqat, lizun ani tagga fell-ar jbd ferdud. Ad inkkn ura s wad waɛrab. Meɛqul a wuljem. Ad inkkn i imaziɣen, ad ikun ar ttinim i wawal, hat ur iṣḥa ar ttinim aɛrab n iceqqan. Ad inkkn i imaziɣen ay gan lmutacaddidin. Nnam hum lɣawn ya leblan. Ẓriɣ ila aɛrab ar nẓerra, mar tmaɣen zik ṣṣbaḥ salḥen tadeggat. هادي مزيانة تكون فينا كاملين، هادي مزيانة تكون فينا حتى حنا. هادي كاينة في العرب. كيتضاربوا في الصباح ويتصالحوا في العشية. تلقني يا مصطفى حين طحن وحق الرب. في العشية يتلاقى مع صاحبه، نتصالحوا، الله ينعل الشيطان، لقيتيني يا مصطفى مازال ما فطرت. اشكون تنوض الجفدر؟ Nekkni imaziɣen ay iceqqan, inna-as a Susu isawel mak. Ṣafi. Inna-as yalla ad nekk dar urgaz-an, inna-k ur as-sawaleɣ s ɣayenna. Inna-as man akk ad tzemmi, inna-k من المسيرة. كاينة تاني وحدة في العرب مزيان تكون فينا كاملين. إلا مريض شي واحد كيتلاقى مع صاحبه، أكي دار الجيلالي. وحشومة علينا، راه مصطفى في السبيطار، جيب معاك كيلو تفاح، كيلو د العنب، كيلو د اللحم. Awin-as 5 kilu n ddisir d kilu n tfila, tn-id-issinfl ɣ lfirma ɣ Bigra. Ur akk as-ticwal iṣḥan. Lkment-in cejjɛant. Wallah ila wjhk ḥmur ya tṣgɛ. Wallah ila ulli iṣḥa. Wallah ila ḥsn. Ntta iga ifra ulli qqant. Iddan yakwi. Nekkni Imaziɣen uhu ra ndar ur jliɣ sbiṭar ar tmciwirn. Ma ra isneqd a Sɛid, imma as inna uḍbib ur cct walu. Ḥtta id ur iri ixsr tarriyat. Ad tin kalkmen. Ey, ma ɣ llant wallen-nnek. Awa lmusamiḥ a yemma teddit. Bayen nit. Man akk ay itɛjaben nekki lemɣarba iɣ asen immut kra. Ar as-allan. Rja wellah igellin ifel tarwa, ad ten-yawi. Ila Mirikan. Nckr i Ṛebbi, nḥemd-as, ya as tɛjabeɣ nekki ɣ ddunit-a. Ẓriɣ ila ad niwi-t-id ɣir f leflus d lmeskin, leflus d lmeskin. Leflus d lmeskin ka f t-id-niwi. Leflus. Ur sul igi bnadem meskin, ur iṭṭaf leflus iga lmeskin. Ntta uhu, ma iga lmeskin, wala ur iṭṭaf ṣṣaḥ. Inna-k ṣṣaḥ ta iga lkenz iɣ tella tuf lmal, illa ma ijjan s lemnayer, wala inna ur dars telli ṣṣaḥ. Ar nttaf id ddriwc igun f lkayas yawi-tt. Nit uhu ẓriɣ ixeddam lli ttasinin f lmatal lkayas, ar tcarjin lkamiyat. Igun ɣ iggin lkayas yawi-tt. Ar tɛeqqalt Muḥemmed Ikram. Iṭṭas, la lguma ngun f rrijbund, ma zafilt, f rɣiwadut lvilla, bit nɛas 12 melyun i teslaḥt. Ur fell-aɣ acetkan. Hiya ma igan lmeskin, wala ur iṭṭaf ṣṣaḥ. Hanna ili ɣ ixfawn-nnun kraḍ ur ra ikmlin tifawt, kraḍ ur ra ikmlin tifawt, kraḍ ur ra ikmlin tifawt. Walli gis izwarn iga-t lmexzen, ur sa ra ikmli tifawt. Inna-yak, inna-yak lbiru ur ra ikkr s lxtiyat a Si Ɛic, lbiru ur ra ikkr s lxtiyat a Si Ɛic. Lbiru ur ra ikkr s lxtiyat a Si Ɛic, tufit njayt ljamaɛa tkrs. Luqt lli tkrs kiyyi ḥra srwat ntni. Wis sin, walli mu tzzenzat ayda n baba-k ar as-t-id-trhant. Kullu ma mu tzzenzat laṣel n baba-k ar as-t-id-trhant, ur sar k-igi urgaz, ur sar k-igi. Wis sin, walli s rk-itxdam zud lbruyta n ljamaɛa, ar as-nnaɣ f ṣṣaḥ tiflk. Ẓriɣ ila lwizara mani ɣa tzdaɣ, شارع الجيش، حي الأمان، حي الهنا، شارع المسيرة، شارع الحرية. Ar ɣilli ifulkin, drawc mani ɣa tzdaɣ lmasakin. Dwar Jab Llah, dwar Jmaffu, dwar Lɛjaj, dwar Lkartun, dwar lli bnant ɣir ɣiyyḍ. Wayenni ha ɣilli ɣ nga daɣ ila awen tkanmt imma ur d-niwi laxbar, wallahu taɛala aɛlam. Inna-yak lɣuyub n Ṛebbi ka ɣa ur isawal lxelq. Ha ɣilli ɣ nga daɣ il, ha Ṛṛawḍa. Ha lqbr n wazir lmaliya. Ha lqbr n Lḥaj Ibrahim. Ha lqbr n Bucɛib Baɛemran. Ha malik lmawt. Ma lli tskart kiyyi ɣ ddunit wa? Wazir lmaliya, meɛruf ɛla ṣṣaɛid lɛalami. Mzyan. Ma kra n drawc, kra n lmasakin, uhu, nekk ar ttsuduɣ ṭṭumubilan. Jjajan iga kḥli ccifur n uddam ur ad nẓerra. Jahannama xalidina fiha abadan. Ṭṭaq. Imma kiyyi, Lḥaj Ibrahim, wa staṣinat lɛimarat, lvillat, ṭṭajat, bank Cɛbi, bank Tijari, bank Lwafa, bank Tijari Lxarijiya, bank du Maroc, bank, bank, Bimsi. Ya ur akk ad li tɛewwilt fɣi, uhu ɣir kra n ssxana d kra n rrwaḥ imi zriɣ-d akk. Ḥaddani. Imma kiyyi, Bucɛib Baɛemran, ma tskart ɣ ddunit, taḍsa, taḍsa sakin Ṛebbi. Dak Ṛebbi ar d abad ar tṣat. Imma kra n tẓallit, kra n ddin, rebɛa n ddwal ɣiga, rebɛa n ddwal ɣiga, ḥtta kiyyi. Awa cki tesɣid, ur ddus lǧend ula jahannam ar d idehman ar Wall Street. Ḥaddani. Aḥa ddunit, aḥa ddunit. Aḥa ddunit, aytma, aḥa ddunit. Bnadem a yekf lxaṭer ugayen, ẓer Lqeddafi. Ufiɣ-nni wawal ar t-ttinin medden, lbeɛḍ n lxalayeq ur fhimen x ssiyasa ula ttaqafa ula ddin ula ḥetta walu. Ar ttinin ya wawal ur d-yucki f temɣarin ad d-ttinin. Wagad lɛuqul ula kenni ula timɣarin yan anga. Ar ak-ttinin lbeɛḍ n willi ganin lemkelxin ur rriglin, ar ak-ttinin tamɣart dars rrbeɛ lɛaql. Wa ɛibad Llah, ta lmustacar d ugellid, rbeɛ lɛaql dars, istacar jju ikil irigli. Ta lwazir n ddawla, rbeɛ lɛaql dars. Talli tsug ṭṭyara, tsug lbaṭu, tsug ttran, tsug ttramway, rbeɛ lɛaql dars. Tga dduktura, taṭbibt, ar tebbaḥ lig lblan tegrud, rbeɛ lɛaql dars. Wa ddawi ɣir aḥlay s lbit tegrud tki. Ad tẓer da agdur icid wali mi ixṣṣa-k. Lmeɛqul as njemmeɛ, iwalli akken ay dars rbeɛ lɛaql. Walmarka-inu ur takk iṭṭef. Zud ukan tamɣart, tga ta lmalikt, ha-tt-in ɣ Ingliz, ɣ Briṭanya, tessir ddawla lɛuḍma ɣ Ingliz. As tneskit Lqeddafi lli immut uqadus. Ad akk nitti s ljanib n ddin. Akk kullu nḥid nitti s ljanib n ddin. Inna-k ljannata taḥta aqdam l-ummahat. Ljent ɣ ddu iḍarn n talli k-yurun. Inna-k ɣ Lqur'an: اتقوا الله في النساء، عاشروهن بالمعروف, ɛacr s lxir d wafulki. Wa yeɛni, bac a nna yat lmarka lli tḥgar, iḥgar tamɣart, hati tga mak, tga ultmak, tga tamɣart-nnek. Bnadem ass-a ur ittḥgar lxaliq. Inna-yan rrayes, inna-k iɣ illa lɛaql ḥ ugayyu n tmɣart, ili ṣṣber ɣ urgaz ula d tmrart. Ḥtta kunnimti. F lxaṭer i urgaz-nnem tcewwṛt-as. Ad ur tɣeyyart ula ar dis tẓit. Allah, ur as-takkat lxaṭer ar t-tessefraḥt, ar s-tessat, ad ur tɣeyyart, wallah ar d as-tesserwat tazeggart, iɣal-is leḥrir. Lmeɛqul as njemmeɛ. Tanna ki kunti, lmeɛqul, ɣikan tanna, ad inna-yan rrayes, ad t-irḥem Ṛebbi, inna-t Lḥaǧ Muḥemmed Msiri. Inna-k ay ufa iḍer wafud-nnek, ay iḍer ccaraf-nnun. A ur iluḥ Ṛebbi afud-nneɣ ula ccaraf-nneɣ. Inna daɣ, ad t-irḥem Ṛebbi, inna-k lhimma syuf lbaza ilal ɣ usulil, imma rric ur t-ibib kra takk ittilin. Lhimma asyuf lbaza ilal ɣ usulil, imma rric ur t-ibib kra takk ittilin. Bnadem iɣ iṭṭaf leɛraḍa d ccaraf-nnes ur illi ma t-yuf. Ay kan tferxin. Tanna yufan zzman nslik-iw d halluqt burbi. Ur ad txeyyar, ad dik Fransa, ad dik, ad dik. Ttkel ɛla Allah. Wa lmeɛqul, acku tafruxt tgelli terxa ttarix n zad zrun, dars tella ɣila 20, 25, 30, 35, 40, wala. Ar tsiggil kiti 18 n dars 40 tgelli. Lmeɛqul, acku irgazen ad lli teẓram ar ttinin, ar ttinin, ya wawal, irgazen akk kullu nga ṭṭif tifrxin, ad awen icɛac Ṛebbi. Ar ak-ttinin, ixṣṣa ad tawit tamɣart nneṣ. Ma meɛna tamɣart nneṣ? Ar gis ittawi zzman yan ṭṭref, awi gis tarwa yan ṭṭref, yawi gis ddunit d lumurat n lweqt yan ṭṭref. Ixṣṣa is nbedda ci tmɣart. Hiya bnadem ma ḥedd iga ccbab iṣḥa, iɣ yufa zzman ittkel ɛla Allah. Llat lmarka ar ttinin iwaliwen i ccabab ad ur iɛdel ɣikan, ad ttinit i tarwa-m tzud ɣika. Acku ddunit ax tellit. Inna-k ayen itɛejjaben igar lmasayn, ur akk iɣlif Ṛebbi ad as-isker tidet. Llan gis ar tḥgaren ccabab, lbeɛḍ n midden lli tgawrin ɣ ddu iɣerban ar tḥgaren ccabab, ur iɛdel ɣikan. Ira wen mleɣ d-iffu mani d-ikka, ar asen-ttini lbeɛḍ n lxalayq ukan isker wa dderri f lmatal, ay bjij f ugayyu-nnes isker ayen ad iɛjeb wazzar ma s-ttinin. Asul tabɛat ccubana, ɣaya, ɣaya, ur akk sul ginwi, uhu ya gma, hal lɛaql ay tmnid, ur d azzar. Ini ddawla ad as-nsker kra. Ad as-nsker luzinat, ccarikat, lmasayel ma xedmen. Halla ɣid lguman ɣran rebɛa n ccawahid, rebɛa n diplumat, ya lɛadad lmasayel. Hanna gma lweqt ur iskir niyat, yejra-yaɣ nekkni ɣ Lmeɣrib, ɣikelli yejran i ya umexlaw. Ya umexlaw. Yucka-d seg ccanṭi meskin, ar itɛraḍ i ɣid ula ɣid. Ɣikan ka iɣ ijran, ar itɛraḍ s ɣid ula ɣid. Yan bu lkamyu ar izzenz-aɣ lebhayem ar gis issaɣ, yiwi-d yuɣ i lɛeẓla, samɛin ɣ yan ssuq. Inas-as yat leblaṣt yaḍnin, yaf-id amexlaw ɣ iggi n ccanṭi. Inna Allah ar d as-iɣ amexlaw-a, inna-yas mani trit, inna-yas inna ka trit. Inna-yas ɣli s ufella ɣ iggi n lkamyu dar iɣ ilan ɣ ufella, iɣli umexlaw lli. Bu lkamyu mzaɣar-as, iɣli nɣ ṭṭelɛa zud iɣ tnnit lmatal n da susfi. Isker lkamyu ɣikad irẓem lbab n tɣurdin, iḍru uɣyul, bab n lkamyu ur t-iẓri, ibqqa n umexlaw. Ilkem yat leblaṣt yuswa ukan lkamyu, inna ɣwan lard nna ggaḍ ẓriɣ issul ɣinni illa umexlaw d uɣyul, yaf-in ɣir amexlaw, aɣyul ur illi. Inna-yas manza aɣyul-a, inna-yas wahli ma ɣ-nni iggez. Inna-yas maɛna za ur inni da iḍru uɣyul, inna-yas ɛla nṭa d-isenḍer ɣ nekki ra k-tini inna uɣyul. Iɣẓan. Ay kan ka iɣ ijran a gma. Iɣ nna k-ḍert ra k-tini inna kra. Ag Ṛebbi sslamt. Ra sul sawalɣ kra n lmihrajan ar gis mmtɣ ɣi. Sul lliɣ tmmutɣ zud ɣid ɣila ma ra is nnan. Uggar a is igan, wahat ur ifil ṭṭlb, ur ifil ccrb, ur ifil lmxzn, ur ifil timɣarin, ur ifil irgazn, wahat isulaf. Yat tazaydt tɛjab nekki lmɣarba hadi, lbeɛḍ gis yak nnan lflus ur llin. Ɛad tlla lmnziriya, rryal ma iḍur. Ay, ay. Lmnayr ay llan ɣ Lmɣrib ur d lmnayr. Nekki iga zud tuṭfin. Kra ar d-ickcm, kra issuffuɣ. Issem is illan ar izzra ɣ lli d ɛarb ɣ iskar ɣ iga, wayn ur abda izzra, yat tklit ka izzra. Ur d akk sul zzra, akk ur ssma is ijra, ḥtta ntta is ikra. Ay iskar ha. Sma ittini ɣwan. Inna-yak lmizaniya n Lmeɣrib sin-as ticcan, ẓriɣ-ten ukan s wallen, wayn ur ad t-nniɣ acku llan ɣwi. Inna-yak kullu ma tsumum kunni ccan di dbiḥa n gani tgawrin ɣiwat tani ssufɣen s labnak Urupa, labnak n Swisra, g lbend awin da. Luqt-nna ẓran ṣṣdaɛ ikka-d ɣi, asin tarwa-nsen ɣi, lekmen tiɣrad-nsen ɣi, nfel nekni ɣi. Ḍarbat Ṛebbi, anzud kunni zud nekki, ska ɣid gawrin ma ur illi walu. Ad ur jukki ɣ lḥebs, wayn ra zukan tsutu. Ay inṣer Ṛebbi Sidi Muḥemmed Ssadis. Ad t-inṣer Ṛebbi tul-as ɣ lɛumur, ula jamiɛ lusra lmalakiya ccarifa. Ya lmalik! Lmeɣrib nɣ mtad isnufa nekni abda neg ɛla xir, wayn irja kkiɣ tinna ra qqraɣ, wallah lɛaḍim. Kkiɣ tinna ra qqraɣ ssebɛinat. Ar siggilɣ lblaṣt afiɣ-tt-id ur akk lliɣ lkar. Ayd lli ttinin ɣila wid ɣ zzaman ad wahli, man akk ad t-neẓra nekni, tmaninat sul. Sul ɣ akud n ccahadat lxams, tgadda tasmitu nxess ad ɣila. Wayn irja f Allah. Aginna kra. Awa, lḥemdulillah, necker i Ṛebbi s ɣikad nit lli nga. Allahumma lak lḥamd, necker-ak, nḥemd-ak a Sidi Ṛebbi. Bixir, ixk ad nella ɣ lehna yuf kulci. Ixk ad nella ɣ lehna yuf kulci. Inna-yan ṛṛays yuf lehna talluzin. Yuf lehna talluzin. Kullu ma tufam isker lmihrajan, isker lḥefla, zud taliwin ɣika, uckan zis ya lɛadad n lqabayel, ɣ Lmeɣrib ula lxarij. Hanni ska ṣebren midden ɣ tɣrad-nsen, ṣebren ɣ iguyan-nsen, ṣebren ɣ lmasayel-nsen, skren imeddukkal-nsen. Nnan waɛraben i wawal ɣzan, nnan-ak lmeɛreft n rrjal knuz, ila ma ɣnat kturrik mnin dduz. Lmeɛreft n rrjal knuz, ila ma ɣnat kturrik mnin dduz. Ɣzan. Nnan imaziɣen, yan iran irgazen yas tasa-ns, ad ur iskar lḥsab iɣ ad txellaṣen. Hanni illa urjli, ar izeggur imeddukkal-ns gan 50, 60 waḥed s kra n luṭil ad ccin. Allah mɛa sidi, merḥba. Nɛam a si lḥaj, yallah. Ftan s luṭil, amullu, nɛam a sidi, ɛṭi lha nnas. Kulci a si lḥaj, kulci. Ccan swan, ili kra ɣ negrat-sen ur d-iẓri yan. Cḥal a si lḥaj, cḥal a sidi, nɛam a si lḥaj, عندكم a si lḥaj 500000 frank باش تغداو هاد الناس. واش كتعرفهم كاملين a si lḥaj؟ لا سيدي، كاين الناس اللي كاين هنا، بعض الناس كنعرفهم، بعض الناس كاع ما كنعرفهم ا سيدي، ولكن كلشي غنخلص عليه في سبيل الله. شكون هاد السيد اللي خلص علينا؟ الحاج فلان هذاك. ssent medden ɣir isteɣrad-ns. Tella lmarka. Tella lmarka, izwar imeddukkal-ns, kkan kullu taruda n 44 zayed n tinzeggan d ayt amr ur ccin imekli. Lqahwa nnan ilkem iḥma ɣi. Ɣid tqabalt istafukt, ɣid ar gis izri rriḥ, ḥetta di ljib-ns a izri rriḥ. Izwar-as nnhar kullut. Ar d-iɣra, ar tlekmt i wučči nna is tra ma necc kra ma ifsusen, ma ifsusen alim. Awa ccit. Tili yat lmarka ur ḥmiln ḥetta ddin. Ssalama ya Sidi Ṛebbi. Tella yat lmarka n lxalayiq ḥetta ddin ur t-ḥmiln. بسم الله الرحمن الرحيم. Ur ay tessn Ṛebbi ar d-igun ɣ lefrac ar d ad sgellabn. Zud ccwaya. Ya Ṛebbi, xtrar tesya tesya, la gis inna ur tawkiri. Arses tagwat degwat ḥetta nta, tawa ya xkay zmer ar ass n lexmis, iga la carte n ḍḍu. Is ẓriɣ nekki, akka, ẓriɣ iṛumiyen ɣila, iṛumiyen, iṛumiyen. Nekki la njemmeɛ, maci ddin, uhu, njemmeɛ. أحسن دين عند الله هو الإسلام. Njemmeɛ ɣir lmuɛamala. Muɛamala ka. Maci ddin, bac ad nfhim, acku tella lmarka, kra kra ɣir izid leɛqel, njemmeɛ ɣir lmuɛamala. Aṛumi ɣila ra gis ismuqqul saɛa lmakana ur ra ikk tisṭir. Yan dur jamiɛ lmna Mrakkec ar ismuqqul ɣir uṛumi. Skra gis saɛa. Skr zɛma nkkini ɣ is ra gigi iḍur zud nkkini. Acku ntni brrn idamn nsn, nkkini nrɣa. Ka skr ɣur-um, skr ɣis ha. Ar ntta inna ma d-ya, nna-as a wddi drwas i umdakl-inu urumi. Kis gdbɣ gis acku nkkini nmir lkdub. Nkkini Muslem n Remḍan lliɣ a trbaḥn mddn awya g chr lɣfran, akka skr-d ɣik ax kra. Iḍwr dik, ḥnẓ, ḥnẓ mzyan. Ma mrcti lbacar tlqam Msṭafa Ḥidar Nurdin mɛa. Inna-as malha duk mḍarbin, inna-k cufi. Ar ntta bi tajli ɣ Remḍan ar iggan ar 12 immaɣ tafukt. Ay, ɣilli ɣ tflɣ. Ad aḥfḍ Ṛebbi. Isens tajbbanit uzkif immaɣ d lmagan ar d-icack lmɣrb ɣ 4. Kul ma immaɣ qqar cḥal f ssaɛa, mazal lweqt. Ad idin-k tḥeqqaq yiga irublin. Isens tajbbanit uzkaf ɣ inzggan ar iṭṭẓi. Massa sul itqel wadu, ntɣ Rrbaṭ, sirtu tin gis. Immaɣ qqar yan dduryan ɣ Tznit iga lḥal Remḍan inna nnhar ṭwil, nna-as nuḍuḍ. Ma yi-ttɛjabn nekki ɣ Remḍan, ma yi-ttɛjabn ɣ Remḍan, huwa lmut lli n Rrbaṭ, walli illan ɣ Rrbaṭ, ar yakka lxaṭr ɣ lidaɛa, xaṭr i ladan, كلمة الله هي العليا. كلمة الله هي العليا. Xaṭr i ladan. الله أكبر، الله. Xaṭr i ladan. Lbeɛḍ llahumma diɛ ɣ lbadya. Akbar! Zwar fḍrn. Llan akk gis lbeɛḍ lli ifqqirn ur a bahra sslin, akka isslin kra lbibna, inna izatin. Ḥḍrat. Ana kur lli lflus ɣ Lmaɣrib. Lbeɛḍ lxalayeq ukan ggarn inna-k Rriyal ma iḍur ar akkan i lmudarrib n lfariq lwaṭani 250 milyun cahriyan ar d-ittamẓ. Ɣir waḥed dyan, muddat 4 sanawat mckl lmanayer n ddularat ara yawi. Nnan-ak ur llin lflus, nnan-ak ad asen-d-awin lkas Ifriqya. Iɣ tiwit 250 milyun ifriqiyen ad t-id-tawit ddula lkisan-nsen. Iɛemmer-it ɣid bla frank. Mck ad akkan i lfqih ɣ lmadrasa lɛatiqa 5 yum ḥḍar lɛilm a is aqra 100000 i lɛam, sul ar d-isteẓi. Iɣ isker ɣir lmuṭur, nnan-as ɛla ɣwad iga zud Sidi Lḥaj Ibrahim, hatin isuda lmuṭur. As stlin ɣir iɣ immut kra. Arba Sidi Lḥaj Ibrahim hata fqir Ḥmad iṣerref, iṣerref iga luru. Illa ma izrayn tamɣrast 10 d lmnayn iɣ ra izzi sslukt yawi-d kraḍ ṭṭelba, kraḍ inna-k baraka. Hati kraḍ ur ak-ssufɣen sslukt, acku sin ra jmiɛen ra ɛemratay. Ma ra iqra lkisan. Wa bṣṣaḥtkum ay taliwin bzzaf bzzaf, han tfrj ɣ Lhend, han tfrj ɣ Lhend, ɣ ddawla n Lhend, ɣ Zzeɛfrana. Skren-as gis lichar, han bṣṣaḥtkum, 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 han tgam imaziɣen ɣ illa ssiɛr n tmazirt n Lmeɣrib, mn Ṭanja ɣ Lgwira, tgim lɛezz i tmazirt nnun, han bṣṣaḥtkum bzzaf, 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 200 melyun f lmiyya, wallah lɛaḍim. Ayyuz nnun, bṣṣaḥtkum 100%. Wallah. Sawa ɣ lmexzen, sawa ɣ lmuwaṭinin, sawa ɣ lmuwaṭinat, sawa ɣ ljamiɛ. Han bṣṣaḥtkum, ɣikad lli s tgam lɛezz i tmazirt-a, han Ṛebbi tabaraka wa taɛala ra awen ixelleṣ. Han illa gigun ssiɛr n darun, wallah lqasam llazam ar awen nefṛeḥ, ar nẓerra lichharat n lxirat ɣ kra igat ddawla, nefṛeḥ awen s ɣikad lli tgam, nḍaleb i Ṛebbi ad awen izayed lɛezz d lxir, yawi awen-d lehna, ickcem fell-aɣ aseggas n lxir d wafulki. Cukran, icekr-ken gma-tun lfukahi n Bucɛib Abaɛemran, samḥat-aɣ acku llan lfennanin yaḍnin, lxir ad iggut ma sul illa d bnadem. In ca Allah ad tella lefrajt, in ca Allah ar ṣṣbeḥ, rcqat f iguyan-nnun. Cukran. Cukran.